Dontol si otak geser sekarang kelakuannya makin gak ngotak. Dia renang di kepala balerina cappuccino yang membuat kopi di kepalanya tumpah. Akhirnya Dontol pergi ke Indomart buat beli minuman untuk mengganti kopi balerina cappuccino. Menurut kalian minuman apa yang cocok untuk balerina cappuccino? Pertama, ekstra jos rasa jeruk udin dindun madin dindun. Di saat ekstra josku seduh, di situ pasirmu ku aduk sampai subuh. Like kalau setuju Dontol minum ekstra jos. Kedua, kopi Golda 3000 Indomaret edisi tungtung sahur. Ngopinya di depan Indomaret cuy. Pusing nih. Subscribe buat yang setuju cuy. Ketiga, dikasih Pertamax rasa pertalit. Jahatnya. Komen kalian pilih yang mana?